Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agini abrid-nneɣ deg umezruy ar 1871, asmi ifuk nnefq-nni n Ccix Aḥeddad, Ccix Lmeqrani. Ass-agini ad awen-d-neḥku tadyant n mmi-s n Ccix Aḥeddad, Ccix Ɛaziz, et qui bien sûr di nnefq-agini n 1871, amek i tessaweḍ yid-s. Ccix Ɛaziz, et qui bien sûr deg ṭṭrad-agi d gma-s Muḥemmed d wiyaḍ nniḍen aṭas, Leqbayel i yekkin imir-nni. Iḥkem fell-asen imir n tribunal s les travaux forcés, ad sen-nfun diɣenna à la Calédonie, à la Nouvelle-Calédonie, tigzirt i d-izgan deg Lpasifik, deg lǧiha-ina n Lustralya. Asmi i sen-ḥekmen, wwin-ten ar dinna, d'ailleurs deg lbabur, sɛeddan lmersa tameqqrant daxel lbabur-nni. Laẓ, asemmiḍ, ṭṭiq, rriḥa, leḥwayeǧ akk n diri sɛeddan, lmizirya taberkant i sɛeddan daxel déjà lbabur, lmeḥbas i wwin ar dinna, à la Nouvelle-Calédonie. Asmi wwḍen diɣen à la Nouvelle-Calédonie, d lbaṭel ameqqran diɣen dinna, d lḥebs en plein air, xeddmen bien sûr, ssexdamen Fransa deg les travaux forcés. Tagzirt tettwaɛas akken ilaq. Rnu dinna, sɛeddan acḥal n ssna n lmiziri daxel tegzirt-nni. D'ailleurs, tagzirt-nni ar tura mazal Leqbayel deg Lezzayer, en général, imeḥbas i yellan dinna. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tellement aṭas, ar tura tzemreḍ ad d-tiniḍ d Lezzayer tis snat. La Nouvelle-Calédonie tzemreḍ ad tsemmiḍ d Lezzayer tis snat. Ar tura mazal lɣaci-nneɣ dinna, mazal nnig heddren taqbaylit d taɛrabt ar tura, mazal tteddiyin ar tura dinsen, mazal lɛadat-nneɣ llant ar tura dinna. Bref, ad nuɣal ar tedyant-nneɣ. Sɛeddan lmizirya taberkant dinna, s les travaux forcés. Comme ẓran Izzayriyen ttemɛawanen, yekker Ccix Muḥend, gma-s n Ccix Lɛaziz, ijmeɛ-d akkit lɣaci-nni n lemɛawanat akkit, bac ad afen ttawil amek ara d-skibin, ad d-rewlen dinna di tegzirt-nni n Calédonie. Armi d-jemɛen akkenni cwiya iṣurdiyen, yiwen yiḍ akkenni kan, iḍ, ulac aggur d tiri deg-s, iḍ sombre akken ad d-iniḍ iḍ aberkan. Yekker Ccix Ɛaziz, iḍher-as yiwet n teflukt akkenni deg lebḥer, iruḥ yessuṭi ar daxel lebḥer, daxel n waman Pasifik, iruḥ s tuccfa, alammi yewweḍ à la baraque-nni. S la baraque-nni, iḍher-as yiwen n lbabur n Legliz, ixdem akkagini, iruḥ ɣur-s, yekcem ar daxel lbabur n Legliz-nni, yedda daxel-as lbabur-nni, iteddu ar Lustrali, ar lɛaṣima n Lustrali, qqaren-as Sydney. Imi yewweḍ ar Sydney dinna, ires dinna, yesɛedda diɣenna acḥal dinna, yerwa lmersa dinna, yesɛedda naɛun lmersa taberkant dinna deg Lustrali, armi yemlal yiwet n tmeṭṭut dinna, qqaren-as Numya. Numya-yagini, d nettat i s-ixedmen, i s-iɛawnen, armi d asmi yedda deg lbabur diɣen n Legliz, la destination d agla-s, iruḥ ar lǧiha n Maṣer, le canal de Suez. Imi yewweḍ ar dinna ar Maṣer, yeqqim dinna, yetti amek ara yaf ttawil, amek ara iruḥ ar la destination d agla-s, abrid-is, yettusma yeqsed ad iruḥ ar Mekka, ar dinna, ar Saɛudi. Netta dinna deg Maṣer, llan les espions n Fransa, ttesyin amek ara t-id-ṭṭfen dinna, amek ara t-ɛeqlen. Nutni sɛan la précision tameqqrant fell-as, axaṭer Fransa, imi sen-iruḥ yiwen urgaz am wagi yerwel-asen deg Kayan, argaz am wagi-nni mačči d menwala, d mmi-s n win i ixedmen lgirra yid-sen, ça veut dire ad sɛun aproblème annect-ilit, yerna d tacmat fell-asen, ceggɛen les espions d agla-nsen, ttnadin fell-as, sɛan la précision tameqqrant fell-as, belli argaz-agi-nni, Ɛaziz-agi-nni, d argaz d aɣezfan, d arqaq, yesɛa tamart d tameqqrant d taberkant, yesɛa ccac iɣumm s aqerruy-is, ccac-nni yettɣummu s udem-is. Dinna deg Maṣer diɣen yesɛedda lmersa taberkant, rnu taɛessast i yellan fell-as, yettɛassa iman-is, armi d-yufa ttawil amek i iruḥ syenna deg Maṣer ar Mekka. Dinna deg Mekka, yesṭali dinna deg Mekka. Dinna deg Mekka, bien sûr, Yuɣ yiwet n tmeṭṭut d'origine ɛebbasiya, amek ara d-iniɣ, wellah ma ẓriɣ l'origine-agi amek. Izweǧ yis dinna deg Mekka. Iɛac dinna deg Mekka acḥal, iɛac meɛna lmizirya taberkant dinna deg Mekka. Après, asmi i d-teffeɣ l'amnistie-nni en 1895, semmḥen i yimeḥbas. Imaren Ccix Lɛaziz yeḍmeɛ ad d-yuɣal ar dagi, ar tmurt n Lezzayer, ar dagi, ar tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-yerr akal-as i tewwi Fransa i lfamilya-s. Akal-as-nni yettwakksen akken akk deffir, bien sûr, lfeqqa-nni 1871, l'insurrection-nni 1871. D acu, les autorités françaises tugi ad d-yuɣal. Ẓram sɛan, ttappliquin le code de l'indigène-nni sɛan akkenni. Appliquin-t. Après, syin akkin-a, Ccix Lɛaziz iruḥ ar Fransa. Dinna di Fransa, imi yewweḍ, yefka-yas-d Rebbi yiwen umeḥbus i yessen am netta. Ameḥbus-agi qqaren-as Eugène Moreau. Bien sûr, d yiwen ukundani ula d netta, s tegzirt-agi mi qqaren l'île des Pins. Bien sûr, icerk-iten lḥebs, l'exil. Bien sûr, netta i irefden Ccix Lɛaziz, dinna di Lpari. D netta diɣen i s-ikemmlen ussan-is ineggura. D'ailleurs, nnan-ak yemmut gar ifassen n umeddakel-agi-ines Eugène Moreau. D tagi i d tadyant n Ccix Lɛaziz, fell-as yeɛfu yerḥem, yeɛfu yerḥem akk i wigad yemmuten akk ɣef tmurt-agi-nni. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit ɣer tufat.